Tuirmai, ha'u mós hakarak hato'o parabéns ba loron mundiál ba liberdade imprensa, ne'ebé monu iha loron 3 fulan Maiu horiseik, ne'ebé realiza kada tinan. Aproveita oportunidade ida-ne'e hakarak hato'o mós parabéns ba ita-nia nasaun Timor-Leste, ba nonu governu konstitusionál, espesiál liu ba ita-nia média no ita-nia jornalista timoroan tomak, tanba bazeia ba rezultadu ne'ebé publika husi Reporters Without Border, kona-ba Índex Liberdade Imprensa Mundiál ba tinan 2026, ita-nia nasaun Timor-Leste, klasifikasaun mundu nian, ita tama ba 30, ho ita-nia skor 75,29. No tuir klasifikasaun aas liu iha ita-nia nasaun Ázia. Ita tenke orgullu tanba nasaun Timor-Leste dala barak ita preokupa ho ita-nia média, ita-nia liberdade, maibé iha Ázia ita tama ba top one, ne'ebé maka Timor-Leste mak monu ba primeiru lugár, tuir fali mai Tailándia, depois Malázia, Brunei, Singapura, Indonézia, Kamboja, ikus liu Laos. Ho ida-ne'e, hanesan reprezentante povu iha uma fukun ida-ne'e, hakarak hato'o parabéns ba ita-nia jornalista timoroan tomak. Orgullu ho ita-boot sira-nia kontribuisaun ba ita-nia povu no rai doben Timor-Leste, liuhusi ita-boot sira-nia servisu no dedikasaun. Parabéns ba jornalista sira hotu iha Timor-Leste no mundu tomak tanba horiseik mundu selebra ona internasionál ba liberdade imprensa. Maibé oinsá mak imprensa bele livre iha rai ida-ne'e, se iha uma fukun ne'e rasik bankada governu nia hatudu hela mentalidade antikrítika. Bainhira bankada governu uza diskursu rasista no divizionista hodi hatán ba ami-nia fiskalizasaun, sira la'ós de'it ataka Fretilin, maibé sira ataka mós valores fundamentál imprensa nian, katak lia-loos la iha kór, la iha distánsia, no la iha sura, labele sura.